Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Aujourd'hui, c'est presque l'anniversaire de Максу. Макс est mon ami, il habite au Canada. Je veux envoyer une carte spéciale. Je cherche une belle carte dans un magasin. Je trouve une carte avec des montagnes et des animaux. Elle est parfaite pour Max qui aime la nature. À la maison, j'écris un gentil message. Je lui souhaite un très joyeux anniversaire. Maintenant, il faut un timbre pour le Canada. Je vais à la poste près de chez moi. Oh non, la poste est fermée. C'est samedi après-midi, j'ai oublié. Je demande à une voisine dans la rue. Excusez-moi, où puis-je acheter un timbre Elle dit, allez à la grande poste en ville. Ou peut-être un bureau de tabac, mais c'est moins sûr. Je décide d'aller à la grande poste. Je prends le bus numéro 10. Le bus arrive vite au centre-ville. La grande poste est un grand bâtiment. J'entre et je vois beaucoup de monde. Il y a une longue file d'attente. Je suis un peu fatigué, mais j'attends. Après 15 minutes, c'est mon tour. Bonjour, je voudrais un timbre pour le Canada, s'il vous plaît. L'employé me sourit. Est-ce une carte normale ou un colis? Je montre ma carte un peu épaisse. C'est une carte spéciale, elle est un peu lourde. L'employé met la carte sur une balance. Le prix du timbre est plus cher que prévu. 5 euros, s'il vous plaît, dit-elle. Je paye avec ma carte bancaire. Je colle le joli timbre sur l'enveloppe. Où est la boîte aux lettres pour l'international Je cherche la bonne fente. Je trouve une boîte bleue marquée, Monde. Je glisse la carte de Max dedans. Mission accomplie. Je me sens heureuse. J'imagine Max ouvrant l'enveloppe. Il va adorer la carte et le message. Je rentre chez moi, un peu fier. Quelques jours plus tard, Max m'appelle. Léa, ta carte est arrivée. Merci beaucoup. Mon petit voyage valait la peine. Aujourd'hui, c'est presque l'anniversaire de Max. Max est mon ami. Il habite au Canada. Max, il vit au Canada. Je veux lui envoyer une carte spéciale. je hochaču j Je cherche une belle carte dans un magasin. Žé šukaju ďarnol listivku v Je trouve une carte avec des montagnes et des animaux. Žé zna hochaču z s horami Elle est parfaite pour Max qui aime la nature. Вона ідеальна для Макса, який любить природу. À la maison, un Вдома Я бажаю йому дуже щасливого дня народження. Maintenant, il faut un timbre pour le Canada. Тепер потрібна марка для Канади? Je vais à la poste près de chez moi. Я йду на пошту біля мого будинку? Oh, non.

Ou peut-être un bureau de tabac, mais c'est moins sûr. Abo, можливо, kiosk, ale mench Je décide d'aller à la grande poste. Je prends le bus numéro 10. Я сідаю на автобус номер 10. Le bus arrive vite au centre-ville. La grande poste est un grand bâtiment. Велика пошта, це велика будівля. Je vois beaucoup de monde. Я заходжу і бачу багато людей. Il y a une Там довга черга. Je suis un peu fatigué, mais Я трохи втомлена, але чекаю. Après 15 минут, mon tour. Через 15 хвилин настає моя черга. Bonjour. Je voudrais un timbre pour le Canada, Доброго дня, я хотіла б марку для Канади. Будь ласка. Л'емплоє sourit. Співробітниця мені посміхається. normale ou у colis? Це звичайна листівка чи посилка. Je montre ma carte un peu épaisse. Я показую свою трохи товсту листівку. Est, une carte spéciale. Elle est un peu lourde. Це особлива листівка, вона трохи важка. L'employé met la carte sur une balance. Spivrobite netya kladeli Steve Kona vare. Le prix du timbre est plus cher que prévu. Cien a markę nij rozcza, nijże Cinq euros, s'il vous plaît, dit-elle. Piat j euro, bądź laska, kajevana. Je paye avec ma carte bancaire. Ja płacu swojeju bankierskiej kartką. Je colle le joli timbre sur l'enveloppe. Я приклеюю гарну марку на конверт. У є ла буато летро по л'інтернаціонал? Де поштова скринька для міжнародної пошти? Je cherche la bonne font. Я шукаю правильний отвір. Je trouve une boîte bleu marqué monde. Я знаходжу синю скриньку з написом світ. Je glisse la carte de Max dedans. Я вкладаю листівку Макса всередину. Mission accomplie. Місію виконано. Je me sens heureuse. Я почуваюся щасливою. Max ouvrant Я уявляю, як Макс відкриває конверт. Il va adorer la carte et le message. Йому сподобається листівка і повідомлення. Je rentre chez moi un peu fier. Я повертаюся додому, трохи пишаючись. Max Léa, ta carte est arrivée. Léa, твоя листівка прийшла. Merci beaucoup. Du je Mon petit voyage valait la peine. petite voyage valait la peine. Aujourd'hui, c'est presque l'anniversaire de Max. Max est mon ami, il habite au Canada. Je veux lui envoyer une carte spéciale. Je cherche une belle carte dans un magasin. Je trouve une carte avec des montagnes et des animaux. Elle est parfaite pour Max qui aime la nature. À la maison, j'écris un gentil message. Je lui souhaite un très joyeux anniversaire. Maintenant, il faut un timbre pour le Canada. Je vais à la poste près de chez moi. Oh non, la poste est fermée. C'est samedi après-midi, j'ai oublié. Je demande à une voisine dans la rue. Excusez-moi, où puis-je acheter un timbre Elle dit, allez à la grande poste en ville. Ou peut-être un bureau de tabac, mais c'est moins sûr. Je décide d'aller à la grande poste. Je prends le bus numéro 10. Le bus arrive vite au centre-ville. La grande poste est un grand bâtiment. J'entre et je vois beaucoup de monde. Il y a une longue file d'attente. Je suis un peu fatigué, mais j'attends. Après 15 minutes, c'est mon tour. Bonjour, je voudrais un timbre pour le Canada, s'il vous plaît. L'employé me sourit. Est-ce une carte normale ou un colis? Je montre ma carte un peu épaisse. C'est une carte spéciale, elle est un peu lourde. L'employé met la carte sur une balance. Le prix du timbre est plus cher que prévu. 5 euros, s'il vous plaît, dit-elle. Je paye avec ma carte bancaire. Je colle le joli timbre sur l'enveloppe. Où est la boîte aux lettres pour l'international Je cherche la bonne fente. Je trouve une boîte bleue marquée, Monde. Je glisse la carte de Max dedans. Mission accomplie. Je me sens heureuse. J'imagine Max ouvrant en l'enveloppe. Il va adorer la carte et le message. Je rentre chez moi, un peu fier. Quelques jours plus tard, Max m'appelle. ⁇ Léa, ta carte est arrivée. Merci beaucoup. Mon petit voyage valait la peine. ⁇ Merci beaucoup. Mon petit voyage valait la peine.